E schéine gudde Moien, haut um éischte Mai, wéi se hei soen. Mee Kranz, mee Boule, mee Réischen, mee Kraitchen, wat verbannt Dir mat dësem Dag? Fête du Travail, Tag der Arbeit, esou steet et an onse Kalenneren. D'Aarbecht an d'Aarbechtsplaz ass eppes, wat ville Mënschen zur Zait Suerge mécht. Déi eng hunn Angscht, well se elo schaffe musse goen. Villes ass méi komplizéiert ginn a mécht hinnen d'Liewe schwéier. Vill Leit leeschte momentan Grousses a ganz dack gëtt et net emol bemierkt. Aner géife gär schaffen, ma kënnen net, hire Betrib ass zou. Wéi laang nach? Wéi geet et weider? Ass meng Aarbechtsplaz nach sécher? Och déi, wou eng Persoun gemengt huet, si hätte breet Schëlleren, maache sech vill Suergen, well och breet Schëllere kënnen asacken an zesummeklappen. An dann? Den éischte Mee als Fête du Travail, Tag der Arbeit, ass dëst Joer vun enger besonnescher Aktualitéit. D'Originne vun dësem Dag fanne mer um Enn vum 19. Joerhonnert an den éischter sozialistesch geprägten Aarbechterbeweegungen a Gewerkschaften. Deemools sot awer och e Poopst Leo den Dräizéngten, Der Kierch kann dee Misär, dee momentan ass, net egal sinn. Mat senger Enzyklika Rerum Novarum a ganz villen aneren Initiative stellt sech d'Kierch op d'Säit vun den Aarbechter. Esou datt e Künstler am Bonner Münster den Hellje Jousef mat engem roude Fändel moolt ëm déi Zäit. 1955 huet de Poopst Pius den Zwieleften dëse méi roude Feierdag dann gedeeft. Bei den éischte Mee huet hie Josef der Arbeiter an den Helljekalenner schreiwe gedo. Wa mir haut Suergen ëm d'Aarbecht an d'Aarbechtsplaz kennen, dann deet et gutt, dat net einfach just an ons eranzefriessen. Solidaritéit ass méi wéi jee gefuerdert an néideg. Et deet och gutt, bei een ze goen, deen engem seng Situatioun kennt an do säi Bagage lass ze ginn. Vill Chrëschten hunn gutt Erfarunge gemaach, wa si an sou Amenter och bei den Hellje Jousef ginn. Den Handwierker vun Nazareth huet sech jo ëmmer erëm missen op Neies astellen. Hie weist ons, wien sech dem Herrgott uvertraut, wien awer gläichzäiteg och selwer alles dat mécht, wat ze maachen ass, dee wäert wuel et net ëmmer einfach hunn, ma alles kënnt zu engem gudden Enn. Alles kënnt zu engem gudden Enn, och wann et elo nach Krämpes kascht. Iech all vill Courage a Vertrauen, wéi den Hellje Jousef haut um éischte Mee, ob Dir en elo als Fête du Travail, als Dag vum Jousef dem Aarbechter, Mat Meekranz, Meeboul, Meeréisercher a Meekraitchen oder och alles zesumme feiert. Dem Herrgott säi Seegen fir iech a fir all déi der gär hutt a fir all déi iech uvertraut sinn, de Seege vum Papp, vum Jong a vum Hellje Geescht. Amen.